thobela ka magaeng. Ditaba tša sepedi mo kanaleng ye le di balelwa ke Topa nao wa garapeipi. Sehleng se sa meketeko ya matswalo a morena, menyanya ke maphapha provinceng ka moka ya Limpopo, gomme selete sa dikhukhune se di goga pele. Go ya ka setsebi sa dikamano le marato le manyalo e le go morena Ntleketleke, video ya go tuma ya Topa anao nako ya go šia ke yona e ilego ya gotša mollo ya hlohleletša masogana gore a ikulaule. Video ye e thomile e ganka mo mafaratlhatlheng a leago go tloga mola ngwaga o thomago. Mohlami wa video ye e lego moruti Mmako ge a botšišwa gore o hlohleletše ke eng, o boleletše gore o tshwentše ke tapalo ye e golelang godimo ya dikgope le ditšhikanoši le bo nkajamonkanona. Se se dira gore masogana a dule nako e telele go ba go fihlela ba tia jwale ka mogogonope. Tona kgolo ya Limpopo morena Stanley Tshupu Mathabatha o tla fa molaetša wa gagwe wa matswalo a morena mantšiweng a lekgono hoteleng ya Southgate e lego ka ntle ga Polokwane. Go letetšwe gore tona kgolo o tla kgala ka bogale banna bao ba tlaišago basadi. Gape sehleng sena sa matswalo a morena go letetšwe gore o tla lemoša setšhaba ka kotsi yeo e welago leuba le la COVID-19 ga mmogo le Omicron. Sehleng se ke sehla se se thata se le gore masogana a mantši ba gakanega, baswa ba bantši ba gakanega. Malapa a mantši a thubega ga mmogo tshwarele motheletši, malapa a mantši a thubega sehleng se ga mmogo le dikamano tše dintši di a thubega le badumedi ba lahlegela ke tumelo ya bona jwale ka ge ba wela ka nkgong.